Bagus lah ini kalu diperbaiki cak ini nak. Nganu, dak macet ibaratnyo tu kan. Kalu dapet kecelakaan apo-apo kan kito ini jugo kan. Kalu cak ini kan bagus lah ini, ya, jalan tu diperbaiki cak ini.